Paja ko manga nelfon ko. Jaleh urang lagi main game ah. Diaman se lu. Kama paja ko? Ndak angkek doh. Cubo lah telepon sakali lu. Ondeh, paja ko nelfon dia, lag jaringan dia. Den angkek lah. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lagi di ma, Wan? Den lagi di rumah. Apo kaba tu? Tadi lah duo kali manelpon ang, ndak mangangkek ang, kama ang tadi? Aden tadi lagi di bawah. Pai den tingga di ateh. Tu ndak den angkek. Iyo, iko, aden nak maajak ang mabar. Aden lapro kini lah, mabar, di ma kini, mabar lah. Ondeh, wang sen main lapro lo kacang. Kalian ndak berang apak ang main game beko? Beko aden lo dituduahnyo maajak ang main. Ko, apak den lagi pai, jadi nyo lagi sibuk. Besok nyo maurus surek tanah gitu, itu. Itu nan diuruih, anaknyo ndak tauruih dek ko doh. Alah, iyolah, iyolah. Jadi, jadi, jadi. Den OTW lah, yo lah. Taruih, taruih. Iyo, iyo. Antahlah. Ko apak den pai tu. Nan diuruih surek tanah atau surek tanah nyo. Nan ditingga ungku den tu sia, baa caronyo tu. Alun tugas kuliah banyak tu leh. Paniang den deh. Tabilo lah kuliah ka tatap muka ko. Den taragak bana mancaliak wajah dosen nan cantik tu. Beko lah den karajoan tugas tu ah. Den pai lu, den lah janji den nak mangalahan si Wan nan noob tu. Main game lai. Dak mangalahan si Wan yang noob tu. Gas, gas. Main game, main game. Mari kita mabar, mabar bareng Wan. Ingat nanti den nungguan ang ah. Jadi juo main game. Jadi lah nyo, ang ni den kalahan dah. Oh deh, den ambiak HP den dulu deh. Deh, deh, deh. Lamo kawan. Alah. Lah bajajak lo banci ang nunggu den suah. Alah bakaringek lah, nungguan ang ah. Jadi ang mabar ko. Jadi lah, ang yang nak sapa lo lah, nak nunggu ang, wah. Ado lah nak noob ang sapa, eh? Mabar lai. Kaciwa bana den deh. Aden mintak surek tanah, aden ndak dapek deh doh. Aden kaja jo ladiang, tasirok darah den. Den baelah pulang dah lu. Kama lah si Noob, eh, bakunci ka pintu deh, ah. Ayo, eh, malala lu kaliak. Dicari beko situ antah lu nyo. Tah di ma malala, eh, tah bakawan, eh, main mabar, eh. Tah. Kama lah si Noob, oh, malala tadi, eh. Awak lah lagi kesal ko, ah. Tambah lah kesal. Umah lah tingganyo tu, ah. Naiak bedo beko naiak jando awak, ah, apolagi maliang beko naiak kan, tambah bedo ah, deh. Tu nah si Noob tu. Ado ka situ lah lu nyo santa tu. Serang, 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 serang. Weh, Noob, tu ndak bunyi suaro apak tu? Ma bunyi suaro apak den. Lah jaleh apak den ni kecek nyo mau pai mauruih surek tanah mah, capek nak pulang itu. Nah, inyo di situ tu ah. Weh. Lai nak di tampak kida ni den ko. Iyo, mah, astagfirullah, bantuak inyo bana, wah. Nah, iyo sama bantuak e, weh, tapi kalau dakek bantuak kuciang alien tu, eh. Pantang. Siko rupo, eh. Dari subuah munyo rumah, nah, nyo marau jigan tu ko naiak tadi, bah. Nah, iyo, siap, Pak, Pak. Bagarang dek Pak dah. Ampun, Pak. Masuak den urang maliang. Urang maliang. Ancak wak nan ngajak e main lai. Manga awak Pak tuduah? Pulang, pulang, pulang lai, pulang lai dah. Mau, pulang, Pak. Tugas ang sudah. Pulang, capek pulang. Oi, apo nan tingga, oi? Apo nan tingganyo, Pak? Apo lah di main ni? Sero lo mah. Oke, terima kasih sanak sadonyo yang lah manonton video ko sampai habis. Tetap support kami, Rapas Official, dengan caro like, komen, subscribe, bagikan ka media sosial kalian sadonyo. Karano subscribe tu perai, kawan-kawan sadonyo, yo. Tapi mohon maaf, iko video kami perdana. Kalau kurang menghibur, nanti kalian komen ajo, bagian-bagian ma ajo yang kurang menghibur, dan tetap support kami agar video ko berlanjut ke episode-episode selanjut-lanjutnyo. Oke, sekian, terima kasih. Itu sajo sadonyo. Bajanjang mangko ka naiak, batanggo mangko ka turun. Rapas Official. Rancak, rancak, rancak. Oke. Alah, alah, alah. Tiga, dua, satu, action. Onde. Hah? Dah lama dah kalau dah lama dah. Eh, dah lama siko, Wan. Alah, alah, alah. Alah, alah, jejak kunci dia nah.